Pathen vangboh jal in, chun unau bu phukeh in, sen neo a kon a su a to galkai jou in. Pah lhingsel in na hung pah kei dingin, nang vang a lom lou vangpeh ka chan, ka lung a lhai ngei e. Loi le gol in ni na kipol, i na he pha poi, ka na gel pha poi, chunglam thil gon kidang, sen ang koi ding joh in ei pei, ka din chamkim le monna ei pe tai. Nang vang a lungdam ei pe Pathen, loupi na chang jing hen. Ka lungset jing mi, ka ngailut jing ding, kum khosot in lha ponge, na tudet jing inge, genthei ni nop ni hin ding det jing hite. Chung Pathen song um in, taonan tong pang jing hite. Khut sem mang bei bangin, i kingailutnan jong dai ti nei da. I program uve. I musu te jongle, photo na khat hin nei kating. I hetsau hi jongle, chimasa ka chun. Tuni kin kigong hi, mi jousen i lungthim uva. Iti dan a, iti dan a, iti dan a, ti chu mi jouse ahi. Ahung kon te jong. Kei jong chu ka lungdon man in ka sei e. Koipa ham khat in tu chunga kin kigong e. Kot phunga kisel a hung pai phon le, koi ham akin lou ding ti tabang ahi. Hijeh a chu, i sei ma bang uva chu, apha ding chia alang alang dinmun ho kive a, insung mi hon avet uva, apha ding a gon e ti jo ahi. I het cheh diu a i ga sei lou nom in tin, tuin phat jouse pat ma uvin, program hin phong kate. Nungah Neikhokim Kipgen lhadohna le vangthopina, Kimgon, amun KMC Relief Camp, date 29/4/2025, aphat ni 11:30 tin, Minister pa, Pastor Thengkholal Kipgen, phat homtu Pa Thangneilun, Houbung Secretary, keima kahung hitan. Phat jouse thah, Pathen vahchoina la sah hi, mipin ana nei talou a, nunu chomneo in, phat in lopi diu ahin, phat jouse thangvah taona hi, Pa Phalsengvin, Houbung Deacon, aman ana neipi diu ahin, lemna thusei ahi. Insung mi ho jong hi mun chom chom a um jiu va chu, kin le kin gong a thil kigong ahi jeh a chu, Apalen, Pa Seikam ana kiti hi, hinla insung mite deisah jal a chanu a chu Pa Seikam hi ding, kei a hi Pa Seikholal ana hi ding ahi. Ali channa a mai. Pathen upa nei kham tin, tunin thangvahna chu na Pakai kan tin sapen. Tunin jong Pakai, ko chi, ko val ko len, ko na ko. Ka chanu, ka naonu hi, hitabanga, thingkun hi, kichenna thenga dinga. Hitabanga, kihetkhen tona an nei a, tunia, thingkun jong. Houbung mite ahin, insung mite ahin, hung kihousom uva, kichenna thenga dinga hi, tia pan an lah tia. Amun le phat a ka ding thei ta diuvin, thangvahna chu na Pakai kan tin sa. Tunia, hiche kin thenga hung kimang ding, vahchoi la sa ding ahin, jongle, tua hung lem ding ahin. Minister pa hin ka bonchauva, Lhagao khat cheh a nei umpi uva. Mo lam tia kona jong Pakai tia chu. Kilungsetna kingailutna. Apun pen seh pen. Hitabang kin kon huang kimang jouse hi. Tona nei chan sak diu ahi. Jouse. Akuna. Tedon. Achunung pen Pakai Jesu min. Aban ana cheu hitin, Pathen vahchoi la hin, phat jouse thangvah taona hin, neipi teni chunga kipa thu seiuvin, tuin limna thusei dingin, apan neo Pa Seikholal, ama phat mun lo ding, ama phat pen pi. Ka lunggel a kidang in na. Kipa umin, tuni gel pha lou hela. Kei jong hilai mun a um kahi pon. Mun chu ma kan na kona dalha tin phone jong le. Hung ding le hung lou ding kasa kahi. Ipi jong le, kitup pan hen tia kan kalsong kahi. Tunin ka vetna kahi le lai. Amun, houbung mite ho. Chunga ka kipana tangtah kan phong doh e. Ka ginchat lou hel, ahilou le ka lunga jong kana gel pha lou hel, keiho insunga tuni tabang thilpha bolna hi um inte ti jong le kana gel pha lou ahin, hijongle tuni Pathen thilbol te ho jouse chunga tuni Pathen in tohgon ahin te ho lai amun, houbung sunga Pastor pa ahin, chule deacon ho ahiuvin, houbung mipite ho jouse ahin mangchan alungthim sung uva thu ahin seisah in, tuni hitabang insung uva kona, hitabang kin loupi manna thei a, hung kalsong sah le lhanga, u le nao, nu le pa, pi le pu, loi le pai te ho. Insunga mipa ahina bang chu mi lungkam se han. Hitalai kipah a Pathen in hitabang chanpha eipeh jeh in amasapen pen Pathen thangvahna. Avela kati jongle, ima Pathen Lasa mai dia le, hasi num sa hi. Hatsot tah ti hinkho kana mang ko manin, ahivangin tuni chanpha. Tate ahina banga kison lou lou, ahina banga kipui lou lou. Pathen in eilungset mong mong in tuni nikho in kachanu hi, hitabang chan loupi tah chang thei in te. Amasapen pen in Pathen a dia tu kahin thangvah pen. Kachate ni sasim thangvah in kahin kati. Jati nei oi mo na. Lungset a kingailutna pu ahi. Alunggel ngaito hin kolatna kahile. Nang jong insung hahsa nahi, kei jong insung hahsa kahi. Hilai tah dinmun hin kei kin jong ka he ti. Ken kan ti han na. Ama jong chapang cha ahi tapon. Ama sanga anei pu, pu khat a rong rong hi. Anu che che tong kikou. Bonchauvin sun pha. Pai pha lou ti. Pha ti se, ti me. Conductor pan wan sei tan. Dang dang ho kin wan sei na, kin wan sei na. Ka sangin kipa thu hin sei katin. Mipi ho, kalsong ho. Dang dang, tuni ho, mite, tuni jong le. Kipa thu ka sei nom sa le. Kin lou tah kiti tan tin, tuchung kin u hi. Vai sei na bang tin. Kin lou tah banga kin kihung ahi ji hin. Houbung mi lang kilungoi thei lou. Insung mi lang kilungoi thei behseh lou. Fellowship lang jen chen gei ana kihei ngil leu a. Kin kihung pha na. Ahin, kipah u, kipah u ahile, hei, kipah u, boi ding ahi, hin kiti a. WhatsApp jong kiti a, an bol den bol deu deu. Tuni a hi Pathen lungsetna hung mel lou, pastor in ka ga pom e. Chule, ahung kalsong langa, agam kon langa, konin jong. Pastor pa jaonei in, ahung uvin, achung uva, kipa thu kahin phon kit e. Chule, houbung langa kon, ahung chan a, ganbul lam hihen lang, sum le pai kol lam hihen lang, inchen lou cheng thilsa lam hijongle, O Pathen, mi nunga ding, Monpi um, aji a dinga, api akhang toh kingailu hinkho mang. Sa le nao lama jong vangphat hamphat chanu chapa, thing minu ahung hidoh theina dingin. Tunin nalhacha in, achunga phut ngamin nangma min phatthei nangma min kahin bol e. Se, Pathen, ama le nang hi kong in. Asa le kan thei jongle, alampi Pakai lan hung lut ding thei a. Nanga hung kingai dinga, vangphat hamphat, tahsa lhagao a chan theina dingin, ahenga vangphat u ahi. Pakai tunin maicham anu in anui jong ahi. Hiche anu maicham nui jong ahi. Ama a dingin, anung hinkho a, Pakai, alolhinna, hung hi ding hen lang, vangphat hamphat achanna, maicham tah tia, hung katao hi. Akibol kitong jouse hi, mihem loupina ding nangman lamangin, nangma loupina ding ho jouse katuni u sunga, phattheina ajat jat neibohpeh tan tia, hijeh a hi kipa thusei le thangvah a, eingailut ding ka Pakai Jesu mina katao hi. Amen. Amen. Tuhin, chanu pehdohna neisah ding kati ong. Hi, hai nai. Mi bol dan, dan chom chom nan hi jong le, eima, Pathen thilpeh kham kham ni le, kan bol ding hi. Anu teni hin, Pathen loupina ding anu, pasal pa nu, Tuhin tunu, tunu ya kin. Tuhin kan sei sei hi na, nang ni nong sei na. Tah sei ngai poi o. Tunia pat na hi kin pom kin ngai poi. Hiche ka chanu hi, nangma a dinga, lungthim sel a kahin ti ta. Ka chanu hi loi loi nau se ka in lang, ka kan ti ding, ka ti yo pa le ka sei. Yo. Tunia pat na, hiche nau hi. Nangma dinga lungthim sel a kahin ti tai, ti le Pathen anga. Nangma dinga lungthim sel a kahin ti tai, ti le Pathen anga. Kati ko e, ti ko nang jong. Hiche chu main point hi. ahi. Aban gel a le, thil tah. Ajeh chu thilbol sa a kona tua hi, heading na, heading movie ta. Fundamental Biblical Baptist Church, Donbal Khullen, Kaithelmanbi Relief Center, Kangpokpi District, Manipur. Min thempi dohna le seiphatna lekha kiti hi. Date 29/4/2025. Miss Neikhokim Kipgen hi Fundamental Biblical Baptist Church, Donbal Khullen a pilhing lengol khat ahi. Anoiya hin ama biodata ahin kipe. Khatna biodata ho chu ahile khatna min, amin hin chu Nungah Neikhokim Kipgen hin, apa min hin hi ahile Pa Lungkholam Kipgen. Anu min hin hi Nu Tingkhol Kipgen. Apen nikho, date 7, alha 8, 1998 kum a peng ahi. Apen thahna le atwilutna hi kibang ahi ti chun, hiche hi apen thah nikho in achom in kisei tapoi o. Twi alut nikho le apen thah nikho hi kibang ahi ti chun agel doh u. Tarik 7, alha 4, kum 2018 a hi peng thah a, twi jong alut ahi. Atwi lutsa chu Pastor Themkholal te kahi e. Nang Christian chon le khan a houbung chena lhongpi toh kipel a chonvaina le suhchenna anei lou toh honin, houdan theng tah a dinei, kinei thei din houbung in Pakai minin seiphatna lhingset kahin pe uve, ti achomna tah kahin sut uve. Pastor Themkholal Donbal Khullen, natoh khom na chau ni. Pastor Themkholal Kipgen, Secretary, Thangneijon Kipgen. Tunia Pakai min seiphatna, het na sut ahi. Hiche tuin, ngailu nom ta, Bilei Pastor pa hung hen lang, Pakai in ta nu. Hiche hi, akichenna nangma abon ding nahin, Pathen in loupina dingin, pa ta in nabol ta. Ahile tunia, thadohna kin in nava. Seikhel seival hung hi ahi, Pakai in neingaidam uvin lang, ibol kha, isei kha sung u, loupina chang ta ahi. Lim ka mo, ke to tare ko. talou ding ma bol ding jong chu, le si. Ami jouse, emergency kibol ding. Ikihet u. Ahijongle tunin, amasa lam ho, bol hijongle, ken kahin bol ding. Tunia, ipi jongle, kikit chunga, apu keiho jouse, ahung jouse, phat chom khat a ipi. Tua, Pu Sini le Pi Nu le, keiho insung Christmas dinga, nu ka pen ji ahi. Koi pa hi, ana um ta ko. Jong le man tun sen dia mi um ni. Kan se la ka te la la, ko ti ni na ma su na ka ko ta ji. Aba ma ye, kei mu, ni kei mu ti ta me, aba ta ni. Ama hi kei, ama ni hi kei mu ahi. Ka tau ahi, ka tau ahi. Ka dam si to ka ta. Ama se mu ko a len pen si ahi. Ama ko a leo, ama na ni pa. Midang in hitabang, mipi tamtah in hitabang atoh min in, keiman mu jou pon hijongle, gangtah a thu kibol hijongle, hitabang a Pathen lunglenna le, mipi, insung mipi lunglenna, seidoh thei hi, ei vangpha hi ti ka seidoh nom e. Avangsetna chu ipi ham tile, asei bang chun, asopi a u anao, ahiloule mun dang khat dang a, api apu te ho, akikim jou lou jeh in avangse. Hijongle avangsetna kikhat chu, midang banga tunia hi, api apu te ahiloule asopi u anao in, midang a dinga le, tabang ti ding, thil kan ahiloule, ipi tamtah akipoh ahi. Ama hi avangse. Imacha hi akipoh lou ding, kum ka thana chi ding ahinla, kum ka thana ka chi ding. Hihi, napi le napu, napi neo le napu neo le, na kum tu te a, napi kum na he ti chu, kan phondoh in tin, ve thangkhat ka sei ve nom chu tuni hi. Sema mong chun gangtah a kibol ahi tin, mi jouse hi, ui dang hi lunggel hi hinla. Kipah tah chu, houbung mipite hin, khosung mipite hin, kingai thei uvin. Mel lom tah in, hilai kitha thei uvin, adehset in khanglai te ho. Kei sei ding hijong le khanglai te ho chunga, adehset in kipa thu kaphong e. Hitabanga, pen abang in sim tua, depression na man bol uva. Hiche ka nang thusim hi gasei kit le. Pasal nga le numei ni, mi sagi, mi sagi kahi. Mi sagi lah a chun, pasal ho sese hi gasei ding ahi, kavang kathei nge, kam langa hin alop thei uvin. Numei ni kanei u hi, kapui lungset ahi. Kan neh lam, chah lam pang, kam lam a tuh chat hung ni. Hiche a hi kasohnu hi, kasohpi min a hin kasei le kan ko. Apha hi. Hi, ka nangnu thusim ni, ka ni neo lai neo ka pha insung a kin lai. Ka nangnu. Au te hi vangin, kam lam a kilop kha ahi jeh chun kha le le le. Ti kati in, Insunga hin a u akihi vangin, thuseina ahilou le, pon ana um ti ni, atin akija hi, na u ahi vangin. Ahinla, pasal ho ikingolsah teng ahile, insung chen lampang jong, hello, hi, paksen ahi, insunga hi, Pasal ho hi pi tang ya hi thingku ngam. Pasal hi, eiti hi a am nom khat ahi ti chun. Hiche ka naonu hi tuni nikho a hi, hiche ka nao chungchang hi kasei lou a ahile. Ka naonu jong ka sopi, pasal nga la a khat cha chan eing ngaito lou ham. Hichu a hi, mipu jong sei nom lou ham ti khat jong ahi, ima jong kilang ding ahi ti chun, hiche ka naonu, ama hi, bang tuni, Note, ahilou le, pate, nute, pite, natute, nang, kakhat sei nom, nang khulang nang kan ti ma ahile, kakhat sei nom, nang kasei toh kibang lou hi la, insung nang Bible ahile, hilang ahi, nasopi nasanggam ho hi, kio ahi. Copy thum mo hi ti ko le, naonu khat. Jinei a, melchihna, melhar a ti, a ti lou tu, tu ka lou tu, ta ti, ka ni ti ko te ka hi. Hijongle cha, an ko ta le, ti le tu na, ka ti lou tu. Ipi tam ti te hi ong le. Isan aga hi na le, lom ni ong in, lom mo, le ko le. Tin na u, hitabang, Gaza mi ko chan na vang, i ko nu vang, nei ti da, hitabang a, Pathen thu bang a, i ko mi um kham kha la hi en ko bu mi, kha ni ki i nei ti u ma, ka nei ti ti va, hitabang phat mo hi, i chan ti ti va, Pathen ko ma ti pa, nei le, tu te le, ka nau ni, Kei ka mara a ti a. Neo ta jong le khat ka nei lou, ka chan lou, ka nei lou ja, ka nop lou ja, ka than lou ahi. Ti ti mai mai ti ti he. Ja ta lou ka nei ta. Ngai ja lou ti ti. Ama dingin vailhahna la khat jong kahin sah peh nom uve. Tuin la kahin sah masang pen, memento sei tin sa na katin. Kahin ti lou masang pen, ka pe sima na hin nei kate. Mangmo thilpeh, nungah Neikhotim Elias Kim Kipgen. Pathen thu toh kitoh a, jinei thei dinga na um hi, na khanglai chang pompi hon, kahin kipapi uvin, kipa vetsahna le ngailut hetjingna tin, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Na kingneina a, Hamjang Pangdam, Christian simnom tah, simdoh thei in, Pakaiyin na vaikon, na vaimun in na ching jing hen. Presented by Biblical Baptist Fellowship, Mumbai. kisong in, tunia mite maiya kadin pon in, kanu le kapa le kapa le kapa le, hijongle, kapu kapi te hin, kanu kapa, kanu kapa le, kanoi kapai ho, thil kibong kiman ho tah le, tuni hin nangho hin kada le chu keiho hi, Tale tuni tin thingpui a hin pan keu ka pu pastor pu jong ka tin phatthei boh in tin, imacha ji, imacha ji hon ji kan sei ni, phatthei ni tin lo. Ni a thei hopna. Haino. Thanks for watching.